Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ lehˬ yawˇ teˇ g'aˇ tiˉ heh puiˉ hk'aw lo k'ai leh bon ca lawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ awˬ hk'aw lo, aˬ htoꞈ ma ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve htawˇ, bon lawˬ tuˬ, Liꞈ hpu g'aw tuˬ, henˇ yuˬ tuˬ g'a te ve yoˬ. Teˇ nyi le le awˬ yanˇ yuˬ leh, teˇ nyi le le G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo jiˆ loꞈ la ve lehˬ, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui yonˍ yeˬ la tuˬ, awˬ g'aˇ g'a tuˬ leh, G'uiˬsha maˍ laˇ ve a loˍ htaꞈ shiˍ tuˬ awˬ bon g'a tuˬ hpehꞈ ve yoˬ.